Halo gengs, gue Ca. Jadi hari ini kita bakal ngomongin soal keyboard dari brand Ako. Ini jujur aja ini brand yang gue baru-baru tahu juga. Dan mereka punya banyak barang yang berhubungan sama keyboard kayak switch sendiri, ini mereka punya sendiri. Dan juga mereka ada keycaps yang punya profile sendiri juga. Mereka juga ada kabel dan juga of course mereka ada keyboard kit customnya sendiri. Dan ya kita coba lihat aja. Ini bukan video sponsor by the way, gue dipinjemin semua ini oleh Good Gaming Shop karena mereka lah yang masukin brand Ako ini resmi ke Indonesia. Thank you Good Gaming Shop. Oke, jadi paling kita mulai lihat satu persatu aja dan gue pikir kita bakal mulai dari aksesorisnya dulu baru ke keyboardnya. Oke, jadi inilah aksesorisnya dari Ako. Ditambah kita juga ada kabel di sini dan ya, ini ada switch, ada banyak tipenya, nanti kita bakal lihat. Ada keycaps juga, ini salah satu doang dari keycaps mereka ya, mereka masih ada banyak lagi. Kita bakal mulai dari keycaps saja dulu ya. Kita mulai keycaps dulu. Oke, jadi ini yang namanya ASA Profile. Jadi mereka punya profile sendiri, dan mereka namanya itu ASA. Dan itu keycapsnya lebih tinggi sedikit daripada OEM profile. Jadi OEM profile itu yang biasa datang di keyboard-keyboard pre-built dan dia juga karakteristiknya sedikit mirip sama SE profile. Mereka pakai PBT double shot dan ini yang namanya carbon retro. Coba kita lihat. Gue actually udah punya ini lumayan nggak lama banget sih, paling sebulan gitu. Gue beli sendiri ini by the way. Gue actually sangat suka sih sama keycaps mereka yang ini. Gue juga udah pakai jadi daily driver di KBD 67 Lite gua yang gua pernah kasih lihat juga di video yang ini. Dan buat gua sih profilnya juga lumayan enak kok, nggak ketinggian banget dan juga nggak kerendahan banget. Nah, kita dapetnya lumayan banyak juga dan mereka punya keycaps tuh high kualitas sih sebenarnya. Double shot, tebel, nggak terlalu ada bengkok-bengkok yang gimana banget, semuanya serasa enak. Legendnya juga terlihat konsisten dan tajam. Ini bakal masuk untuk most keyboard. Nggak bakal semua, tapi mostly ini bisa masuk kayak 60, 65, 75, TKL, dan full size of course. Kita juga dapat 7U spacebar, tapi somehow ini bukan warna putih. Gue lebih wish kalau ini warna putih ya, tapi kita dapatnya yang warna hitam. Terus kita dapat spacebar yang warna oranye juga. Dan juga kita dapat novelties yang spesial cuman Ako punya. Dan overall menurut gue ini sangat-sangat worth it sih, considering harganya ini setahu gue cuma 600.000 deh. Dan menurut gue ini lumayan banget sih, bisa jadi pilihan keycaps on budget gitu kalau misalkan kalian pengen, tapi kualitasnya tetap bagus. Kita dapat keycaps puller ini dan actually kita mesti cabut keycapsnya itu pakai keycaps pullernya gitu. Kalau pakai tangan sebenarnya bisa-bisa aja, cuman agak sedikit susah ya, agak kayak licin sedikit. Ya, itu aja sih komplain gue ini, walaupun rapi tapi cabutnya agak sedikit susah. Tapi selain itu, gue sangat-sangat puas sama produk ini. Gue beli sendiri ya ini. Gue udah pakai ini di KBD 67 Lite gue untuk main game dan gue sih nyaman-nyaman aja sama profilnya. Jadi ya, inilah keycapsnya. Sekarang kita coba move on ke kabel dulu paling. Oke. Jadi mereka juga ada kabel. Ini warnanya bakal matching sama keyboard kita sekarang. Dan gue udah lihat sih sebenarnya. Jadi kabelnya itu seperti ini. Ini dua warna. Jadi ini yang coilnya, terus ada aviatornya di sini untuk connect ke sini. Dan ini yang bakal kita colok ke PC. Dan ini memang kabelnya agak sedikit beda sih sama yang biasa kita lihat ya, yang lebih di enthusiast scene gitu. Ini ada kabel yang mungkin kalian lebih familiar ya. Ini kabel dari Pressplay, ini warna baru mereka. Dan gue akui kalau kabel ini sih lebih bagus sih visually dan juga feeling di tangan gitu, lebih bagus daripada yang kayak gini. Ini sebenarnya ini not bad juga sih sebenarnya. Cuman ini agak kayak kabel telepon punya itu loh. Yang zaman dulu tuh, yang telepon itu. Tapi ya memang harganya juga beda sih. Ini kalau gua nggak salah sekitar 400.000 deh. Kalau nggak salah ya, kalau salah nanti gua bakal taruh koreksinya. Dan ini tuh harganya di 185.000. Dan ini juga pasti dijamin matching sama kita punya keyboard sih, terutama yang ungu ini. Jadi ya, kalau kalian pengen, ini mereka juga ada kabel. Oke. Coba sekarang kita masuk ke switch. Oke, jadi inilah switch yang gue punya sekarang. Kita ada pink, merah, biru, putih, ungu, hijau. Nah, gue nggak bakal ngomongin semuanya, of course ini bakal kepanjangan ya. Tapi di sini kayaknya kita punya linear deh. Kita punya 4 linear sama 2 tactile.
Ini yang linear, ini linear. Oke. Jadi kita punya 4 linear di sini dan 2 tactile. Dan bedanya mereka ini, mereka ada beda dari total force actuation-nya ya, dan juga ada mereka punya pre-travel-nya gitu. Jadi of course bakal memberikan beda feeling dan juga beda sound. Dan ini mereka satu box itu ada 45 isinya. Dan mereka ini fix di harga 180.000 satu box. Jadi paling butuh 2 lah biar bisa cukup masuk ke keyboard ya, terutama keyboard TKL. Dan ini switch-nya tipenya yang kill switch. Jadi untuk bukanya juga kita mesti pakai yang kill switch opener, bukan yang cherry. Jadi ini kayak Otemu switch, kalau misalkan kalian pernah lihat Otemu switch itu seperti apa. Ini bisa masuk ke Otemu socket juga. Mereka cuma ada 3 pin. Jadi ya itu basically mereka, dan gue bakal kasih sound test ke semuanya biar kalian bisa ada gambaran suaranya itu seperti apa. Oke, jadi itulah suara-suara dari Switch ini semua. Gue bakal kasih tau favorit gue di akhir video nanti. Dan sekarang berarti kita bisa lihat keyboardnya sendiri, dan kita bakal bongkar aja gitu dan lihat isi-isinya itu apa aja. Jadi sekarang kita bakal coba buka dan kita coba lihat dari belakangnya dulu. Nah, gue sebenarnya suka sih sama looks dari belakangnya ini, kecuali paling stikernya ini aja. Gue pikir kalau misalkan ini nggak ada stikernya tapi ada kayak engraving tulisan Ako gitu kayak di Glorious GMMK Pro, gua rasa sih itu bakal jadi lebih keren aja dibanding kayak stiker kayak gini. Karena kalau kayak gini tuh jadi rasanya kayak pre-built gitu. Ini warnanya sebenarnya lumayan sih bagus, walaupun bukan warna favorit gue ya, cuman oke lah. Ini finishing dari dia punya aluminiumnya juga lumayan, mirip sama gue punya KB Defense Blade 60, dan semua ujung-ujungnya juga nggak ada yang tajam-tajam, semuanya udah kayak dipotong dengan presisi yang lumayan bagus. Kalau dalam segi desain sih gue cuman nggak terlalu suka bagian sininya aja, dan juga di bagian sini nih kayak agak aneh gitu kepotong. Tapi the rest gue masih oke. Dari samping terlihat oke, dari belakang juga USB portnya lumayan cun, walaupun kayaknya agak terlalu dalam ya. Dan ini berat loh, ini keyboardnya berat banget. Jadi dalam segi desain menurut gue sebenarnya udah bagus, cuman bagian sini aja yang gue kurang suka. Dalam segi warna sih gue juga nggak ada masalah sama sekali. Gue rasa ungu dicampur apa nih namanya? Pink ya? Pink kan ini? Yes, ya pink gitulah. Pink, ungu pink gitulah. Gue rasa ini tetap bagus dan masih bisa masuk lah di setup-setup. Mungkin setup-setup yang lebih kayak disco gitu warnanya. Pastinya ini bukan warna yang bakal gue pilih ya. Mereka ada satu lagi kan yang warna putih, yang warna abu-abu silver gitu. Gue sih lebih tertarik yang itu. Tapi kalau kalian suka sama yang ini bagus juga kok. Oke, kita coba buka. Satu hal lagi yang bikin keren ini belakangnya itu dia punya screw-nya, dia punya baut itu nggak kelihatan sama sekali. Jadi kerasa lebih bersih aja gitu. Tapi nggak enaknya itu mereka taruhnya tuh di bawah feet ini. Jadi kita kalau mau cabut itu harus cabut dulu feet-nya. Dan lama-kelamaan sih lemnya bakal nggak terlalu nempel lagi sih. Jadi ya itu salah satu kelemahannya. Ini bikin serasa kayak mereka tuh nggak mau kita buka-buka gitu. Padahal kan ini kan termasuk custom keyboard ya, jadi pastinya dibuka. Tapi gue rasa ini memang mereka tuh pengennya kita cuman langsung pakai aja. Langsung taruh switch dan taruh keycaps. Dan stabilizernya pun kalau kita mau benerin lagi, ini karena plate mount stabilizer, jadi kita bisa tinggal congkel aja gitu, nggak perlu buka PCB-nya lagi. Jadi sebenarnya technically kalau kita nggak mau buka keyboardnya itu bisa-bisa aja sih. Cuman ya kurang seru lah kalau nggak buka-buka. Dan untuk yang 3 baut di atas mereka lumayan dalam, jadi untuk screwdriver gue nih nggak bisa masuk. Jadi solusinya itu dibuka dulu gini, terus dicoba kayak putar sedikit gitu dari atasnya. Gitulah. Oke, 1, 2. Setelah skrunya semua dibuka, ini bisa lepas. Jadi top frame-nya ini cuma di screw ke bawah ini aja, ke bottom housing-nya. Jadi ini mounting-nya memang tetap tray mount. Habis itu ada 2 baut di sini. Nah, di bawahnya plate ada foam.
Jadi ini adalah foam antara PCB dan juga plate. Oke, ada foam. Nah, ini PCB-nya yang north facing, sayangnya bukan south facing. Ini ditempel di bawah dengan satu baut aja. Like cuman satu di sini. Agak lucu juga ya. Dan dia nggak di tengah lagi. Di sini doang. Tapi ada lubang-lubang semua di sini yang bakal bikin PCB-nya nggak goyang-goyang. Jadi sebenarnya nggak di screw juga nggak apa-apa sih. Oh ya, ini juga ada diffuser buat LED-LED-nya di sini. Oke, itu dia. Nah, di bawahnya ini ada foam lagi. Ini foamnya lumayan tipis, sekitar ini 2 mm sih. Ya, ini 2 mm. Lumayan lah, lumayan tebal. Tapi yang ini nih, yang ini tebal banget, gila. Ini tebalnya luar biasa nih. Dan dari telinga gue sih memang ini keyboard nggak kerasa hollow sama sekali sih. Oke, jadi itu keyboardnya. Nah, terus ada satu hal yang gue nggak terlalu ngerti sih ini kenapa. Jadi ini ada di pojok nih ada kayak ginian nih, yang ada bautnya juga, kita bisa buka. Dan ini tuh cuman kayak gini doang nih. Kurang tahu buat apa. Mungkin kita bisa taruh hal-hal lain ya, kayak apa gitu. Tapi sejauh ini sih gue nggak tahu kita bisa taruh apa aja di sini. Jadi dia cuman kayak besi kecil gini dibuat di pojokan sana, dan kita bisa lepas. Untuk apa juga gue kurang tahu. Oke, jadi itulah struktur dari keyboard si Akko ini. Nggak terlalu ribet-ribet banget sih sebenarnya, gua rasa mah ini lumayan standar lah, kayak keyboard pre-built dari brand lokal juga mungkin biasa kayak gini juga. Beberapa hal yang menurut gua agak sayang itu PCB-nya kenapa masih pakai north facing, kayak agak nanggung aja sih, mestinya south facing aja gitu biar lebih enak. Tapi nggak apa, kita sekarang bakal masuk ke typing testnya itu seperti apa. Dan untuk typing testnya itu gue bakal pakai switch favorit baru gue sih, ini si Jwick Black itu yang pernah gue pakai kemarin. Ini masih stok by the way, dan udah enak banget stok. Alasan lain kenapa gue pakai ini karena ini cukup untuk satu TKL gini. Beberapa switch gue tuh cuma ada 70 gitu, jadi nggak cukup. Sedangkan ini gue punya 90, jadi cukup. Gue sebenarnya mau pakai semua Akko Red, jadi biar semua build-nya dari Akko ya. Tapi gue cuma punya ini 45 kayaknya. Pokoknya ini nggak cukup untuk satu keyboard, jadinya gue nggak bisa pakai ini. Dan untuk keycaps-nya gue juga bakal pakai Akko yang ASA profile yang karbon tadi. Dan semuanya itu konfigurasinya bakal stok, jadi itu bakal suara yang kalian denger kalau kalian beli terus kalian langsung pakai itu seperti apa. Oke, let's go. Oke, jadi gue pengen kasih pendapat gue lagi secara keseluruhan dengan Akko ini. Dan yang pertama itu, gue tuh suka banget sama mereka punya keycaps. Gue sebenarnya kaget gue bakal suka sama profile ASA ini, karena pertama-tama tuh gue agak skeptis dan gue tuh pengen coba-coba doang. Gue juga belinya second hand dari orang Discord. Dan gue rencana abis gue cobain gue pengen jual lagi. Tapi malah keterusan pakai. Dan gue juga ngerasa memang agak sedikit talky sih jadinya suaranya. Orang-orang kan juga bilang kalau kita pengen talky, coba keycaps yang SE profile. Dan ini walaupun bukan SE profile tapi mirip-mirip sedikit lah. Kalau kalian tahu kalian nggak bakal suka sama profile yang lebih tinggi kayak gini, mereka juga ada yang cari profile, jadi ya ada banyak pilihan dan juga banyak warna. Jadi untuk keycapsnya Akko sangat-sangat mantap, gue sangat-sangat suka. Dari video orang-orang lain yang gue lihat yang pakai Akko keycaps juga kedengarannya sih mereka juga suka sama keycapsnya. Jadi ya, good stuff. Dan juga harganya itu kalau di Good Gaming Shop itu lumayan affordable sih. Gue bahkan beli second hand-nya ini sedikit lebih mahal daripada harga aslinya. Jadi ya, nah kalau untuk coil cable-nya sih
ini bukan buat gua sih. Gua nggak terlalu suka sama bentuknya, sama kepanjangannya gitu juga. Gua rasa kepanjangan dan juga overall desainnya sebagai kabel itu gua kurang srek gitu. Tapi kalau kalian misalkan pengen matching banget sama kalian punya keyboard, apalagi matchingnya tuh bener-bener sama ya warnanya, then boleh aja consider kabelnya ini. Oke, abis itu switch. Gue sebenarnya nggak ada masalah sih sama switchnya ini semua. Cuman gue bakal bilang favorit gue itu yang mana. Gue suka yang Radiant Red, yang red ini. Terus yang yang matcha green. Dan juga untuk tactile itu gue suka yang lavender purple. Gue rasa mereka ini bisa jadi pilihan lain mungkin selain Gateron atau Jewit gitu. Jadi kalau kalian pengen coba-coba switch baru boleh juga consider yang ini. Dan harganya juga nggak terlalu mahal-mahal banget. Nah, untuk keyboardnya sendiri sih sebenarnya overall oke sih, gue nggak ada masalah. Cuman paling ada satu hal aja yang bikin agak sedikit kurang jadinya, yaitu PCB-nya masih north facing. Gue rasa ini sedikit nanggung dari sisi Akko-nya juga sih, karena keunggulan north facing PCB kan dia punya LED itu bakal lebih bagus di keycaps yang tembus. Dan keycaps yang si Akko ini yang bagus-bagus ini yang gue suka itu pada nggak bisa tembus juga gitu. Jadi ngapain pakai LED? Dan juga north facing kan bakal bentrok sama cherry profile keycaps. Untuk yang ASA ini sih nggak apa-apa sih, ini aman kalau kalian cuman pakai yang ini dan ya udah nggak apa-apa. Tapi kan mereka juga ada jual yang cherry profile gitu. Jadi ya, kalau kita pengen pakai ini dengan mereka punya keycaps yang cherry profile, dan itu nggak terlalu bisa. Jadi ya, agak sedikit aneh aja. Kalau untuk typing experience-nya sih ini keras ya dan stiff gitu, kayak tray mount biasa aja. Dan sebenarnya sih nggak ada masalah sama sekali sih sama tray mount gitu. Kita nggak mesti kayak pakai mounting yang gila-gilaan kayak gasket gitu untuk bikin keyboard ini jadi bagus. Tapi tetap aja bakal lebih asik kalau tipe mountingnya ini tuh beda gitu, nggak tray mount lagi. Karena gue liatnya orang-orang yang mau beli keyboard ini tuh mereka mau upgrade dari keyboard pre-built mereka gitu. Dan pergi dari tray mount ke tray mount lagi, gue rasa nggak bakal terlalu beda jauh dari segi typing feel-nya gitu. Bakal masih keras dan stiff. Dan mountingnya juga sebenarnya nggak mesti sampai gasket mount gitu. Gue juga ada dengar orang-orang bilang sekarang banyak keyboard yang jualan gasket mount-nya doang. Padahal mereka punya implementasi di gasketnya itu sebenarnya kurang perfect lah bisa dibilang. Mungkin integrated plate mount atau sandwich mount gitu, gue rasa bakal lebih menarik daripada tray mount doang. Tapi ya kita dapetnya kayak gini dan gue sih berharap mungkin kedepannya bisa ada tipe keyboard yang lain lagi dari si Akko. Untuk stabilizernya itu not the best, mereka udah di loop sih di dalam housingnya gitu, tapi di bagian wire-nya itu nggak terlalu ada. Dan gue coba loop lagi mereka dengan cara kayak biasa 205 di housing dan juga gue pakai Permatex di wire. Dan stabilizernya malah nggak bisa balik lagi pas gue pencet gitu. Padahal gue apply-nya dikit aja dan juga itu cara biasa gue tune in stabilizer ya. Jadi nggak tahu juga kenapa ini sampai nyangkut kayak gitu. Jadi gue saranin sih kalau kalian pengen mungkin bisa beli stabilizer aftermarket yang plate mount. Tapi selain itu gue rasa ini cukup oke sih sebenarnya di harga 1.429.000. Kita dapat full aluminium dengan size TKL dan kalau gue nggak salah sih ini harga termurah deh untuk keyboard aluminium size TKL. Setahu gue ya, kalau gue salah boleh koreksi di komen di bawah. Jadinya kalau kalian ada yang penasaran sama keyboard aluminium itu seperti apa dan kalian juga nggak apa-apa sama north facing PCB dan juga tray mount, dan boleh juga ini di consider. Dan kalau misalkan warna ungu dan pink ini bukan warna kalian ya, kayak gue juga, mereka ada yang warna netral juga kan, yang hitam sama silver kalau nggak salah. Gue sih sebenarnya lebih penasaran sama yang warna silver hitam itu, tapi gue dapet sampelnya yang ini. Oh well, nggak apa-apa. Kalau kalian suka sama warna yang ini, mereka juga ada keycaps yang Midnight gitu deh namanya. Jadi itu mirip kayak Miami Nights, kayak yang gue punya, tapi ini EPBT. Dan mereka tuh punya yang ASA profile. Jadi kita bisa masukin di sini tanpa ada interfere. Itu boleh juga di-consider. Oke, itu aja paling barang-barang dari Akko. Thank you ke Good Gaming Shop yang udah pinjemin barang-barang ini untuk video sekarang. Dan mereka juga ada banyak barang lain kayak kemarin GMMK Pro juga itu dari mereka. Terus KBD 67 Lite juga ada kemarin. Dan Aitapau juga ada sih mereka. Dan of course Akko ini juga lengkap semuanya dari mereka. Gue bakal kasih semua linknya di bawah, pastiin kalian cek. Dan juga kalian bisa join sekalian Discordnya Good Gaming Shop. Di situ bakal ada update-update untuk barang-barang yang cepet banget habisnya ini. Definitely kalian nggak mau ketinggalan. Oke, itu aja dari gua. Kalau kalian suka sama video ini, boleh kasih like dan juga subscribe. Thank you yang udah nonton. Bye-bye.